Hay tres efemérides literarias destacables este año. Una era el centenario del nacimiento de José Hierro. Otra era el 5º centenario de Antonio de Nebrija. Y otra, que está por llegar, más local, que en la que ya está trabajando el aula de pensamiento, es el 150 aniversario del nacimiento de Juan Rodríguez Pintor. En ello hemos pretendido centrarnos también. La gramática de Nebrija iba a estar presente en esta semana, al final no pudo ser porque la persona encargada de dar esas charlas no ha podido y será en junio. Como digo, el homenaje a Juan Rodríguez Pintor será en diciembre, que es cuando tiene lugar ese homenaje, pero sí vamos a cerrar hoy por todo lo alto con una conferencia sobre el centenario de José Hierro. Y para ello pensamos en una persona preparada, una persona entregada y una persona de la que voy a decir un par de cosas, pero todo lo que hay que decir de él está por llegar, porque es una persona que tiene un rigor académico espectacular, un rigor académico apabullante y que seguro que nos traerá en el futuro muchísimos éxitos literarios y muchísimas obras y muchísimas cosas que dejarnos y decir. Juan José Castro Martín es licenciado en Filología Hispánica y licenciado en Teoría de la Literatura y Literatura Comparada. Tiene publicados los siguientes libros que voy a relatar: No cesa el tiempo, que fue premio Genil; Deriva de las islas, que fue premio de poesía Villa de Peligro; Margen de la invisibilidad, que fue premio de poesía Florentino Pérez de Envid, de la Academia de Buenas Letras de Sevilla. Y hace unos 4 años creo, consiguió el 19º Premio Internacional de Poesía Antonio Machado en Baeza con La habitación cerrada. Ha colaborado en publicaciones importantes como Pasos Peregrinos, un homenaje a don Luis de Góngora. Ha colaborado en la antología Todo es poesía en Granada. En una publicación que lleva por título Concierto poético para San Juan de la Cruz, en homenaje a este autor. Ha dirigido la antología De la nieve al trigo, 25 años de poesía en Granada, y también recientemente ha dirigido la antología Quiso el mar romper la brújula, medio siglo de la poesía madrileña actual. Juanjo, me gusta presumir de ser amigo suyo. Es una persona cercana, es una persona entregada, dispuesta, con las manos rotas y abiertas. Y es una de esas personas, fíjense la excepcionalidad que tiene, que un maestro como Antonio Carvajal se enorgullece siempre de decir que como maestro suyo, como profesor suyo, no solo le dio una matrícula de honor, sino que es de la matrícula de honor más orgulloso que más orgullo ha dado. Y fruto de eso es por lo que les vengo a decir que lo bueno de Juanjo, que es muy bueno todo lo que he leído, no es lo que ha hecho, que como digo, insisto, lo es, sino todo lo que queda por venir. El otro día nos dejó boquiabiertos con el exhaustivo análisis que hizo de la novela de Ana Merino. La propia Ana Merino se fue con la boca abierta. Cuando íbamos para Málaga a coger el AVE de vuelta, no paraba de hablar de él. Decía que jamás le habían hecho una radiografía de una obra suya de esa manera. Y por eso, como digo, aunque ya podemos ver muchísimos destellos de su obra y de su capacidad, es un diamante que todavía nos tiene que ofrecer muchísimos más destellos. Así que, Juanjo, muchísimas gracias por estar aquí, muchísimas gracias por lo del otro día, por tu participación el otro día con Ana Merino. Muchísimas gracias por prepararte todo lo que nos vas a contar hoy, pero sobre todo, muchísimas gracias por estar siempre que se te llama, para todo, para cualquier cosa. De verdad, de corazón, gracias, y esta es tu casa. Gracias.
Bueno, yo creo que son inmerecidos, tanto cumplido, pero te doy las gracias. José Hierro no es un poeta muy conocido, bueno, al menos fuera de los ámbitos literarios. Muy conocido sobre todo porque fue premio Cervantes a finales del siglo pasado y bueno, por algunas apariciones públicas en determinados círculos literarios, pero bueno, no un poeta podemos decir de los más destacados o de los más conocidos de las últimas décadas de nuestro tiempo. Es muy conocido, o al menos sí se le conoce como un poeta social. En esta especie de dicotomía que existe en la poesía entre poesía social o poesía del no compromiso, por así decirlo, o del silencio, como se suele llamar, a José Hierro no se sabe muy bien dónde ubicarlo. Y bueno, la gente suele ubicarlo en la poesía social. Vamos a meditar sobre eso de qué es poesía social. Yo voy a intentar desmontar eso de poesía social. Le voy a leer uno de sus poemas más conocidos, que se llama Requiem, que pertenece a su libro Cuanto sé de mí. José Hierro no es un poeta especialmente prolífico. De hecho, sus libros de poemas no exceden los 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son 8 libros de poemas prácticamente. Y desde su último libro, estamos hablando de principios de los 80, que es Agenda, que es una colección, seguramente es su libro más disperso, pues dejó de publicar y hasta el año 98 estamos hablando que publicó Cuaderno de Nueva York, que fue, por así decirlo, su testamento literario. ¿Y qué testamento? ¿De acuerdo? Y él es sobre todo conocido por determinados poemas, o determinados poemas suyos empezaron a aparecer en los libros de texto como un poco como programa o como contenido programático de un tipo de poesía que la que denominó Dámaso Alonso poesía desgarrada, esa poesía que aparece después de la Guerra Civil. Y claro, ya se le encajó en ese modelo, en ese molde, y fue difícil sacarlo de ahí. Les leo: Requiem. Manuel del Río, natural de España, ha fallecido el sábado 11 de mayo a consecuencia de un accidente. Su cadáver está tendido en D'Agostino Funeral Home, Haskell, New Jersey. Se dirá una misa cantada a las 9:30 en San Francisco. Es una historia que comienza con sol y piedra y que termina sobre una mesa en D'Agostino con flores y cirios eléctricos. Es una historia que comienza en una orilla del Atlántico, continúa en un camarote de tercera, sobre las olas, sobre las nubes de las tierras sumergidas ante Platón. Halla en América su término con una grúa y una clínica, con una esquela y una misa cantada en la iglesia de San Francisco. Al fin y al cabo, cualquier sitio da lo mismo para morir. El que se aroma de romero, el tallado en piedra o en nieve, el empapado de petróleo, da lo mismo que un cuerpo se haga piedra, petróleo, nieve, aroma. Lo doloroso no es morir, acá o allá. Requiem aeternam, Manuel del Río, sobre el mármol D'Agostino, pastan toros de España, Manuel, y las flores, funeral de segunda, caja que huele a abetos de invierno, $40. Y han puesto unas flores artificiales entre las otras que arrancaron al jardín. Libérame Domine, de morte aeterna. Cuando mueran James o Jacob, verán las flores que pagaron Julio o Manuel. Ahora descienden a tus cumbres, garras de águila, dies irae. Lo doloroso no es morir, dies illa, acá o allá, sino sin gloria. Tus abuelos fecundaron la tierra toda, la empapaban de la aventura. Cuando caía un español se mutilaba el universo. Los velaban no en D'Agostino Funeral Home, sino entre hogueras, entre caballos y armas. Héroes para siempre, estatuas de rostro borrado, vestidos aún sus colores de papagayo, de poder y de fantasía. Él no ha caído así, no ha muerto por ninguna locura hermosa. Hace mucho que el español muere de anónimo y cordura, o en locuras desgarradoras entre hermanos, cuando acuchilla pellejos de vino, derrama sangre fraterna. Vino un día porque su tierra es pobre. El mundo, libérame Domine, es patria, y ha muerto. No fundó ciudades, no dio su nombre a un mar, no hizo más que morir por $17. Él los pensaría en pesetas. Requiem aeternam. Y en D'Agostino lo visitan los polacos, los irlandeses, los españoles, los que mueren en el weekend
requiem aeternam. Definitivamente todo ha terminado. Su cadáver está tendido en D'Agostino Funeral Home, Haskell, New Jersey. Se dirá una misa cantada por su alma. Me he limitado a reflejar aquí una esquela de un periódico de Nueva York. Objetivamente, sin vuelo en el verso, objetivamente, un español como millones de españoles. No he dicho a nadie que estuve a punto de llorar. Bueno, normalmente cuando se piensa en José Hierro se piensa en este tipo de poemas. Hay una serie de poemas que se han convertido, por así decirlo, en paradigmáticos de su poesía y se ignora lo mejor de su poesía. Siempre se ha dicho que José Hierro es una especie de poeta puente o un poeta entre dos generaciones. Teniendo en cuenta que él nació en el año 32, si no recuerdo mal, 22, perdón, es cierto, 32, que es Rafael Guillón, que lo acabo de mencionar. No, 33, Rafael Guillón. Pues siempre se ha dicho que, bueno, que él es una especie de puente entre lo que fue la generación del 27, que fue una generación escindida, devastada, desgajada, como lo denominó Dámaso Alonso, y él hacía un poco pues, de bisagra entre la poesía que hubo y la que habría de venir en los años 60 y 70, ¿no? Entre la generación, él se le suele ubicar en la generación del 50, junto con otros poetas, José Luis López Hidalgo, José Luis Hidalgo, junto con Celaya, junto con Blas de Otero, etcétera. O sea, y se enmarca lo que sea, o se suele enmarcar en los libros de texto, en la poesía social. Pero si uno atiende o hace un recorrido vital mejor dicho, por la poesía de José Hierro, se da cuenta de que no. Y le voy a leer un poema que es casi un testamento. El poema inicial, él solía iniciar sus libros siempre con un poema prólogo, una especie de marco que de alguna manera resumía muy a las claras qué iba a ser el libro. La introducción de este libro, Cuaderno de Nueva York, que fue su último libro, dice así: a pesar del tono conversacional que él siempre lo mantiene, a pesar de esa, como él decía, de las palabras comunes, las palabras usuales, siempre hay una especie de brillo relámpago que brilla en su poesía. Dice así este preludio: después de miles, de millones de años, mucho después de que los dinosaurios se extinguieran, llegaba a este lugar. Lo acompañaban con otros como él, erguidos como él, probablemente algo encorvados. A partir de onomatopeyas, de monosílabos, gruñidos, desarrolló un sistema de secuencias sonoras. Podría así memorizar sucesos del pasado, articular sus adivinaciones, pues el presente, él lo intuía, no comienza ni finaliza en sí mismo, sino que es punto de intersección entre lo sucedido y lo por suceder, llama entre la madera y la ceniza. Los sonidos domesticados decían mucho más de lo que decían, originaban círculos concéntricos, como la piedra arrojada al agua, que se multiplicaban, se expandían, se atenuaban hasta regresar a la lisura y el sosiego. Y todos percibían su esencia misteriosa que no sabían descifrar. Con reverencia temerosa escuchaban mensajes tan incomprensibles como los de la llama, la ola, el trueno, tal vez con la misma inquietud con que escuchamos al doctor que diagnostica nuestro mal utilizando tecnicismos nunca oídos, de manera que no sabemos si, impasible y profesional, es nuestra muerte lo que anuncia o es la vida. Nadie comprendió entonces sus palabras. Por eso andan, ahora, las palabras, pasando por los vientos, ávidas de que alguno las recoja, siglos después de pronunciadas. Y aquí están aguardando que alguno las escuche, aquí donde confluyen Broadway y la Séptima Avenida. Fue aquí donde él me vio, donde él narró mi crónica, de este instante en que estoy evocándolo, aquí, entre anuncios luminosos, en la ciudad de Nueva York. En este poema yo creo que él decía muy bien cuál había sido su legado poético. De hecho, existen en otros libros otra especie de poemas donde de alguna manera trata de explicar cuál es su legado poético. Y es curioso que cuando uno lee a José Hierro, uno tiene la sensación de que nunca tiene una lectura unívoca, uno puede hacer una única lectura de su libro o de sus poemas. Su primer libro, Tierra sin nosotros, que era un título muy alusivo, del año 1947, muy simbólico, claro, está hablando de un lugar o hace referencia o sugiere más que dice, y eso lo hace muy bien José Hierro, de sugerir algo que está ocurriendo.
Es un libro, como ocurre con todos los libros de José Hierro, un libro muy unitario. Él no hace libros al azar o no colecciona poemas. O sea, él estudia orgánicamente los libros y establece un orden, una jerarquía y construye los libros, no simplemente acumula texto. Ya en Tierra sin nosotros, que es un libro, para ser estamos hablando de un poeta que tiene aproximadamente 30 años, 25, 30 años, 25 cuando lo publica, es un libro personalísimo porque tiene un tono, claro, uno puede intuir las influencias que hay en él, que se van a mantener a lo largo del tiempo, o sea, Rubén Darío, Juan Ramón Jiménez, Lope de Vega, los clásicos españoles, pero es un libro muy personal y esa marca o esa manera de escribir siempre lo va a acompañar toda su vida y es capaz de aunar, claro, el sentido más simbólico del verso con el coloquialismo más puro, con las expresiones más puras de la lengua hablada. En todos sus poemas, además, y ya se anuncia en Tierra sin nosotros, y en su siguiente libro, que también es de ese año, que es Alegría, pues ya se anuncia lo que será uno de sus, ¿cómo diríamos?, uno de sus sellos de identidad. Siempre en sus poemas hay como unas coordenadas, un tiempo, un lugar y unas personas. Si acaban de leer, escuchar ustedes el poema, se han dado cuenta que repite o reitera en numerosas ocasiones tiempo, lugar, espacio, persona. Bueno, le leo un poema de Tierra sin nosotros para poner apellido a esto que decimos. Entonces, cuando se hallaba el mundo a punto de que el prodigio sucediese, cuando las horas esperaban que unas manos las exprimiesen, cuando las ramas opulentas daban su sombra a nuestras frentes, cuando en el mundo se morían todos los tristes y los débiles, cuando el soñar, el sentir hondo, cuando el beber ávidamente la luz, la brisa, el agua, el aire eran primero que la muerte, cuando las tardes solitarias, cuando los árboles más verdes, cuando las conchas de colores a nuestras madres sonrientes, a nuestras novias de ojos grises como la escama de los peces, cuando eran pena y alegría nuestros amables timoneles, y no existía otro paisaje que el que alzaba su luna enfrente, mundo que abría cada día sus lejanías frutalmente. ¿Eras así tan sin palabras primaverales que te expresasen? Tan de elementos terrenales, arena, piedra, hierba, nieve, nombres de tiempos, de lugares deshojados diariamente, piélagos, hoces, montes claros, octubre, enero, abril, noviembre. Yo no te pinto otros colores que los colores que tú tienes. Eras así mi paraíso, rumor del agua cuando llueve, hacha que hiere la madera, fuego que incendia la hoja verde. Yo no me acuerdo ya de aquello. Un día tuve que perderte, cuando se hallaba un mundo a punto de que el prodigio sucediese, cuando tenía cada instante un ritmo nuevo y diferente, cada estación sus ubres llenas, rebosantes de blanca leche. En este poema siempre, y lo hace, es un recurso que va a utilizar mucho José Hierro, siempre se dirige a una especie de tú hacia el que dirige el poeta, el poema, y no sabemos muy bien quién es ese tú. No sabemos muy bien quién es ese tú, si se refiere a una persona o si está hablando con la personificación de algo, con la animación de lo inanimado. Está hablando con una tierra que lo conoció, está hablando con la posibilidad de aquello que no fue. Claro, ante esta expectativa, esa expectativa de que hable de algo que no fue, parece que hace una referencia, claro, a la España que no fue, truncada por la guerra civil. Pero claro, uno se da cuenta en la poesía de José Hierro que va muchísimo más allá de una lectura tan simplista, una lectura tan elemental. Este verso, este poema, mejor dicho, se reitera en ello. Así era. Canta, me dices, y yo canto. ¿Cómo callar? Mi boca es tuya. Rompo contento mis amarras, dejo que el mundo se me funda. Sueña, me dices, y yo sueño. Ojalá no soñara nunca, no recordarte, no mirarte, no nadar por aguas profundas, no saltar los puentes del tiempo hacia un pasado que me abruma, no desgarrar ya más mi carne por los zarzales en tu busca. Canta, me dices, y yo canto. A ti, dormida, fresca y única, con tus ciudades en racimos, como palomas sucias, como gaviotas perezosas que hacen sus nidos en la lluvia, con nuestros cuerpos que a ti vuelven, como una madre verde y húmeda. Eras de vientos y de otoños,
Eras de playas y de nieblas, de mar reposando en la bruma, de campos y albas y ciudades, con un gran corazón de música. Y en esta línea también, generación. No fue jamás mejor aquello. Esto de ahora es doloroso, pero el dolor nos hace hombres y ya ninguno estamos solos. Alto fue el precio que pagamos, miseria y llanto de los ojos, nuestros mejores años verdes y nuestros sueños más hermosos. Porque nacimos bajo el signo del cerebro, pero ya todo se vino a tierra una mañana. Lo devastó un viento glorioso y somos ruinas o cimiento, algo inconcreto, algo borroso, tronco cortado a ras de tierra, que nadie sabe que fue un tronco. Predestinados para sabios, para teóricos, nos enseñaron muchas cosas conceptualmente y como a un pozo de agua estancada y silenciosa, fuimos echando piedras, lodo, trozos inútiles de muerte, mármoles rotos. Ahora no vemos sobre el agua el paisaje que se alza en torno. Predestinados para sabios, para teóricos, conoceríamos la vida solo a través del microscopio y nuestro amigo, nuestro hermano, serían entes, microcosmos, nombres vedados sin sentido, abstracciones. Pero ya todo se vino a tierra una mañana. Lo devastó un viento glorioso, se desbordó un día la vida, nos tornó locos y les pusimos a las cosas nuevos nombres. Y el vino rojo de la sangre y el agua pálida del llanto, el sol majestuoso del mediodía de verano, fueron más que simples fenómenos, abstracciones, malabarismos de los teóricos. Éramos hombres, y el de enfrente, aquel que hablaba con nosotros, de su tiempo, de nuestro tiempo, no era un ente ni un microcosmos. El que sufría, el que gritaba o lloraba por estar solo, el que durmió sobre la tierra, las noches húmedas de otoño a nuestro lado, alma con alma, hombro con hombro, aquel cegado por la tierra que nos echaban a los ojos, aquel que anduvo por los campos solitario pisando odios, era un hombre de carne y hueso, como nosotros. En este libro, en Tierras y nosotros, ya aparece un tema que es fundamental en José Hierro, que es el dolor. Aunque él no concreta nunca el dolor, para él el dolor siempre es una sensación, pero no explica nunca el origen del dolor. Y en su siguiente libro, que es de ese mismo año, y seguramente lo escribió en un estado de gracia y en un estado muy cercano el uno del otro, pues él de alguna manera escribe alegría y equilibra, o mejor dicho, iguala el dolor a la alegría. Son indisociables para él. La alegría es la vida, pero el dolor es el conocimiento, y son indisociables en el hombre. Y así abre el libro Alegría. Y así se llama la conferencia, por cierto. Llegué por el dolor a la alegría, supe por el dolor que el alma existe, por el dolor allá en mi reino triste, un misterioso sol amanecía. Era alegría la mañana fría y el viento loco y cálido que embiste, alma que verdes primaveras viste, maravillosamente se rompía. Así la siento más, al cielo apunto y me responde cuando le pregunto, con dolor tras dolor para mi herida, y mientras se ilumina mi cabeza, ruego por el que he sido en la tristeza, a las divinidades de la vida. La alegría, esa concepción de la vida, esa concepción del vitalismo que tiene José Hierro, él siempre, incluso en sus manifestaciones, en sus diferentes conferencias o diferentes entrevistas que fue dando, él siempre insistió en que por encima del arte o por encima de cualquier cosa estaba la vida. El arte venía después. El arte era en realidad el arte de hacer de la vida arte. Ese era el verdadero arte, de convertir cualquier vivencia, cualquier experiencia en arte. Es el arte verdadero. Él no creía en el arte falso. El arte que tiene que emanar de la vida. Y así lo demuestra también en la variación que tiene de tonos. Si Tierra que sin nosotros, el primer poemario, hace muchísimo guiño a la tradición. En Alegría, a pesar de que abre el poema pórtico,
es un soneto, que es una estrofa clásica, un poema estrófico clásico. A partir de aquí empecé a experimentar con el verso, porque una de las cosas que nadie dice de José Hierro, y que parece que cuando se le pone el apelativo de poeta social, en la poesía social siempre se supedita el continente al contenido, o sea, el mensaje está por encima de la forma de ese mensaje. Y aquí no ocurre, y José Hierro juega muy bien con los ritmos poéticos, rompe esos ritmos poéticos tradicionales, los recombina y hace unas combinaciones absolutamente personales basadas sobre todo en lo que se denominan las cláusulas métricas, ¿no? Y así se ve en el poema El Muerto. Aquel que ha sentido alguna vez en sus manos temblar la alegría no podrá morir nunca. Yo lo veo muy claro en mi noche completa. Me costó muchos siglos de muerte poder comprenderlo, muchos siglos de olvido y sombra constante, muchos siglos de darle mi cuerpo extinguido a la hierba que encima de mí balancea su fresca verdura. Ahora el aire, allá arriba, más alto que el suelo que pisan los vivos, será azul, temblará entremecido, rompiéndose, desgarrado, su vidrio oloroso por claras campanas, por el curvo volar de los gorriones, por las flores doradas y blancas de esencias frutales. Yo una vez hice un ramo con ellas. Puede ser que después arrojara las flores al agua, puede ser que le diera las flores a un niño pequeño, que llenara de flores alguna cabeza que ya no recuerdo, que a mi madre llevara las flores. Yo querría poner primavera en sus manos. Será ya primavera allá arriba, pero yo, que he sentido una vez en mis manos temblar la alegría, no podré morir nunca. Pero yo, que he tocado una vez las agudas agujas del pino, no podré morir nunca. Morirán los que nunca jamás sorprendieron aquel vago pasar de la loca alegría. Pero yo, que he tenido su tibia hermosura en mis manos, no podré morir nunca. Aunque muera mi cuerpo y no quede memoria de mí. Perdón. José Hierro juega mucho también con el recuerdo y con la memoria, incluso con la memoria no vivida, de lo que pudo ser y no fue, o de lo que él imagina. E incluso su poesía va progresando o evolucionando, aunque no me gusta esa palabra, va evolucionando hacia lo que él denomina la alucinación. De hecho, su libro, uno de sus últimos libros, es el libro de las alucinaciones. La alucinación es un momento en el que se superponen tiempo y espacio, y él trae a la memoria como recuerdos propios incluso cosas que no ha vivido o lugares que no ha visitado nunca. Ahora llegaremos ahí. Pero ya se anuncia aquí en Alegría. Alegría, por cierto, fue premio Donay en el año 1947, que es uno de los premios más prestigiosos que hay en este país y el más antiguo. Respuesta. Quisiera que tú me entendieras a mí sin palabras hablarte lo mismo que se habla a mi gente, que tú me entendieras a mí sin palabras como entiendo yo al mar o a la brisa enredada en un álamo verde. Me preguntas, amigo, y no sé qué respuesta he de darte. Hace ya mucho tiempo aprendí hondas razones que tú no comprendes. Revelarlas quisiera, poniendo en mis ojos el sol invisible, la pasión con que dora la tierra sus frutos calientes. Me preguntas, amigo, no sé qué respuesta he de darte. Siento arder una loca alegría en la luz que me envuelve. Yo quisiera que tú la sintieras también, inundándote el alma. Yo quisiera que en ti, en lo más hondo, también te quemase y te hiriese. Criatura también de alegría, quisiera que fueras, criatura que llega por fin a vencer la tristeza y la muerte. Si ahora yo te dijera que había de andar por ciudades perdidas y llorar en sus calles oscuras sintiéndome débil y cantar bajo un árbol del estío tus sueños oscuros y sentirte hecho de aire, de nube y de hierba muy verde. Si ahora yo te dijera que es tu vida esa roca en que rompe la ola, la flor misma que vibra y se llena de azul bajo el claro nordeste, aquel hombre que va por el campo nocturno llevando una antorcha, aquel niño que azota la mar con su mano inocente. Si yo te dijera estas cosas, amigo, ¿qué fuego pondría en mi boca? ¿Qué hierro candente? ¿Qué olores? ¿Qué colores, sabores
contactos, sonidos. ¿Y cómo saber si me entiendes? ¿Cómo entrar en tu alma rompiendo sus hielos? ¿Cómo hacerte sentir para siempre vencida la muerte? ¿Cómo ahondar en tu invierno, llevar a tu noche la luna, poner en tu oscura tristeza la lumbre celeste? Sin palabras, amigo, tenía que ser sin palabras, que tú me entendieses. Siempre se ha dicho, además de la poesía de José Hierro, que bueno, se la califica como excesivamente natural, espontánea, sencilla. Sí, si se dan cuenta ustedes, es natural, espontánea, sencilla, no tiene ningún tipo de dificultad, pero no se debe a que él haga un uso deliberado o trate de hacer un uso deliberado de ese tipo de lengua, sino se debe a un dominio absoluto del verso. Mucha gente piensa que la métrica es una especie de obstáculo en la poesía que coarta el verso, o sea, la medida o la musicalidad, y es todo lo contrario, claro, el problema es saber usarla bien. Y José Hierro, un maestro, tiene un don innato para los ritmos musicales. No por ello, lo veremos un poquito más adelante, es un apasionado de la música. De hecho, la aparición de poemas relacionados con la música son muy habituales en él. Pero quiero acabarle este libro, Alegría, con un último poema que se llama El recién llegado, que además es un poema fácilmente musicable, se puede tocar con la guitarra. Yo sé bien que te acercas, he oído a mi espalda rozar sordamente la hierba, parece que rompes la luz a tu paso. Yo sé bien que te acercas, yo sé bien que tú solo entre todos podrías así demostrarnos que has vuelto. ¿Acaso te estés preguntando por qué no te miro a los ojos? ¿Acaso te creas que he muerto una noche en que tú todavía no habías dejado tu reino? Yo sé bien que te acercas. Debía salirte al encuentro, preguntarte si vienes cansado del largo camino. Pero yo estoy mirando en las aguas el cielo, ya roto, una imagen ya rota, y temo que tú, así, comprendas que es rotos como hay que mirarnos, huyendo en el tiempo, cayendo a otras manos que no son las nuestras, para ver la alegría madura y saber que el destino se cumple. Yo sé bien que te acercas, a mi espalda te siento y no quiero mirarte. Yo no quiero que puedas saber por mis ojos el hondo secreto. Yo no quiero que pierdas la mágica luz que has traído a la tierra, aquel grave ademán que tenías allí, cuando yo estaba allí, aquel sueño constante que daba misterio a tu gesto y que hoy mismo te envuelve y anuncia aunque estés muy distante. Yo sé bien que te acercas y no quiero mirarte, porque temo que tú no comprendas y me llames igual que lo hacías, apagando la brisa y el mar en tu reino lejano. Y de este dominio que tiene José Hierro le permite hacer, claro, que no solo la palabra que utilice sea musical, sino que además adquiera un simbolismo especial. Hay ciertas palabras que en su poesía son reiteradas, e incluso hay una cosa muy curiosa en José Hierro, es que se autocita a sí mismo y repite versos. O sea, hay una serie de intertextualidades, textos utilizados en otros poemas que se repiten en otros poemas. El que hemos leído, el del recién llegado o el anterior, se va a repetir, por ejemplo, en Cuaderno de Nueva York. O sea, hay versos que casi son calcados, ¿no? Y lo hacía muy bien. Igual que hacía muy bien coger versos de otros e incluirlos en sus textos de manera muy natural. Uno puede rastrear perfectamente la aparición de poemas o de versos de Lope de Vega, como hemos mencionado, Rubén Darío, de Juan Ramón Jiménez, y si no son versos exactos, sí ritmos exactos. Sabe muy bien calcar los ritmos, los clava muy bien. En el año 1950, José Hierro estuvo publicando mucho y de manera muy intensa durante el final de los años 40 y 50, y luego vino como una especie de silencio, roto muy pocas veces, no sé si por un agotamiento de su propia voz poética o por una conciencia de no tener nada que decir. A veces los poetas también tienen necesidad de no decir nada, es mejor callarse. Pero en ese momento todavía en la que estaba en una producción muy intensa, publicó en 1950, o sea, apenas 3 años después de haber publicado los 2 libros anteriores, Tierra sin nosotros y Alegría, publicó Con las piedras con el viento. Con las piedras con el viento es un verso que aparece en El Caballero de Olmedo, El Caballero de Olmedo de Lope de Vega. Él tenía auténtica devoción por El Caballero de Olmedo.
Tiene también un poema introductorio que anuncia muy bien que, como ocurre en la mayor parte de los libros de José Hierro, su preocupación fundamental no es lanzar un mensaje, sino su preocupación fundamental es la palabra en sí, y lo dice en todos los poemas introductorios de todos sus libros. Con las piedras, con el viento, hablo de mi reino. Mi reino vivirá mientras estén verdes mis recuerdos. ¿Cómo se pueden venir nuestras murallas al suelo? ¿Cómo se puede no hablar de todo aquello? El viento no escucha en las piedras, pero hay que hablar, comunicar con las piedras, con el viento. Hay que no sentir solo, compañía presta el eco, el atormentado grita su amargura en el desierto. Hay que desdemoniarse, librarse de su peso. Quien no responde parece que no se entiende con las piedras, con el viento. Se exprime así el alba, así se libra de su veneno, descansa, comunicando con las piedras, con el viento. En este poema con las piedras, con el viento, hay dos citas, aparte de la de Lope de Vega, que es muy evidente, hay una que es la de hay que desdemoniarse. Es una cita de Goethe. Goethe decía, tienes un demonio, escríbelo. Que es un adagio, una frase demoledora y además muy, muy curiosa. Escríbelo. Pues en este libro se ve muy bien, o en este poema se ve muy bien, uno de los, por así decirlo, uno de los pretextos que encontró la crítica para interpretar la poesía como poesía social, porque era la poesía como comunicación. Dice, hay que comunicarse. Entonces entramos en la dialéctica en los años 50, entre los poetas de los 50 y luego de las generaciones posteriores, se estableció una especie de polémica que todavía se mantiene hoy día sobre si la poesía es comunicación o sobre la poesía es conocimiento. Las palabras de la tribu, un poeta de esta época, un poquito posterior a José Hierro, que es José Ángel Valente, ya zanjó esta polémica y dijo claramente que la poesía y la palabra en sí es conocimiento. Es conocimiento porque permite nombrar el mundo. Y la palabra no es un mero instrumento, un mero concepto, sino es también una manera de generar sentido. Si es capaz de generar sentido, es capaz de generar conocimiento. Y en ese sentido la poesía va más allá de lo meramente instrumental. Muy consciente de esto, José Hierro lo que hace es una especie de vía intermedia. Todos los poemas de José Hierro están llenos de una utilización de los deísticos, o sea, de ciertas palabras con un sentido ambiguo como, sobre todo los pronombres. Aquello utiliza mucho los pronombres en sentido muy abierto, semánticamente muy difuso, hace referencia a cosas que no sabemos muy bien a qué se refiere, la interpretación, claro, es muy abierta y además incluye muchísimas expresiones que son propias de la lengua coloquial, ¿no? Como venirse abajo. En varios poemas ha aparecido la expresión venirse abajo, venirse al suelo. Pues esas expresiones son muy comunes en él, porque él no solo entendía la palabra como una recreación en el poema, sino también como palabra vivida personalmente, pero también vivida por la colectividad. Es un lugar donde la colectividad vive. El lenguaje es la primera institución social de cualquier sociedad, y él lo tenía muy presente y lo sabía muy bien. De ahí a que su poesía sea extremadamente simbólica y también extremadamente fluida. Ahora ya es tarde. Si se fijan ustedes, ahora ya es tarde, una expresión absolutamente coloquial. Quisimos tocar con las pobres manos el prodigio, aunque ya es tarde, sabemos. No supimos lo que hacíamos, ya no hay caminos, ya no hay camino, ya no hay camino. Cuando nada se desea, todo se posee. El círculo se ha cerrado, nos retiene sin remedio en su recinto. Ángeles soberbios, ángeles ciegos, ángeles malditos. Ahora ya es tarde, se apaga el mundo recién nacido. Ya no hay caminos, ya no hay caminos, ya no hay caminos. Cuando nada se desea, todo se posee. Miro la llama. ¿Quién nos mandó tocar su centro encendido? Al fuego se le pone con los ojos, se le posee con los ojos, ni sus hijos pueden tocarlo. Ya no hay caminos, ya no hay caminos, sabemos. El terso sueño se ha roto, ya no hay caminos. Desamparados tendemos puentes de espíritu a espíritu. También el cuerpo quería romper su lastre infinito. Las almas a su través se buscaban, se han hundido para siempre. No se encuentran las almas. Ya se ha cumplido lo fatal, sabemos. Ángeles ciegos, ángeles malditos,
Las almas se han marchitado sobre los cuerpos marchitos. Ya no hay caminos, ya no hay camino, ya no hay caminos. Cuando nada se desea, todo se posee. El fino vidrio de la paz se rompe deseando, como el río. Solo se para y descansa cuando deja de ser río. Prisa por llegar, candentes avideces, rojo vino en el que los vencedores se igualan a los vencidos. Oh, cuánta desolación, qué caída en el vacío. Oigo al otoño ventoso tañer su cuerno amarillo. Aroma de oro dorando, aroma de tierra. Piso la tierra, miro la tierra hermosa. En torno a lo mío, cuando nada se desea, todo se posee. El círculo se ha cerrado, todo en torno es lo mismo y no es lo mismo. Se han borrado para siempre caminos, muchos caminos, y estamos solos. De pronto, nada parece tranquilo, nuestra voz suena a voz de otros que jamás han existido. Y se cierra todo, y todo dejando de ser sencillo. Ángeles soberbios, ángeles ciegos, ángeles malditos, y no hay caminos, no hay caminos, y no hay caminos. Aquí lo dice claramente, lo de se han borrado para siempre los caminos, pero dice sobre todo nuestra voz suena a voz de otros que jamás han existido. Él quiere asumir de alguna manera esa voz de otros que jamás han existido. Y al menos eso es lo que consigue, intentando de alguna manera simplificar más su poesía, sobre todo en este libro, Quinta del 42, que es de 1953, y el siguiente, Cuanto sé de mí, tiende a hacer una poesía más sencilla, más esencial, más directa. Y uno de los poemas, el poema que abre el libro, se llama El libro, que es un anuncio de lo que va a pasar. Y en este libro y en el siguiente, donde van a aparecer sus, por así decirlo, sus poemas más convencionales. Convencionales en el sentido de más conocidos y que se han convertido en convención para interpretar su poesía. Les leo dos. Uno que es la intención de este libro, de Quinta del 42, y luego, seguramente uno de sus poemas más conocidos, que es Para un esteta, que se interpretó como una declaración de intenciones según la cual José Hierro se negaba a la poesía a la manera de que hizo Gabriel Celaya en ese poema de La poesía es un arma cargada de futuro, de considerar la poesía como una cuestión de élite y nada más lejos de la realidad. No es que él considere la poesía algo elitista, pero no lo considera como un instrumento. El libro. Irás naciendo poco a poco, día a día. Como todas las cosas que hablan hondo, será tu palabra sencilla. A veces no sabrán qué dices. No te pidan luz. Mejor en la sombra amor se comunica. Así, incansablemente, hila que te hila. Para un esteta. Tú que hueles la flor de la bella palabra, ¿acaso no comprendas las mías sin aroma? Tú que buscas el agua que corre transparente, ¿no has de beber mis aguas rojas? Tú que sigues el vuelo de la belleza, ¿acaso nunca jamás pensaste cómo la muerte ronda, ni cómo vida y muerte, agua y fuego hermanadas, van socavando nuestra roca? Perfección de la vida que nos talla y dispone para la perfección de la muerte remota. Y lo demás, palabras, palabras y palabras. ¡Ay, palabras maravillosas! Tú que bebes el vino en la copa de plata, no sabes el camino de la fuente que brota en la piedra. No sacias tu sed en su agua pura con tus dos manos como copa. Lo has olvidado todo porque lo sabes todo. Te crees dueño, no hermano menor de cuanto nombras. Y olvidas las raíces, mi obra, dices. Olvidas que vida y muerte son tu obra. No has venido a la tierra a poner diques y orden en el maravilloso desorden de las cosas. Has venido a nombrarlas, a comulgar con ellas, sin alzar vallas a su gloria. Nada te pertenece, todo es afluente, arroyo, sus aguas en tu cauce temporal desembocan, y hechos un solo río os vertéis en el mar, que es el morir, dicen las coplas. No has venido a poner orden, dique, has venido a hacer moler la muela con tu agua transitoria. Por fin, tu fin no está en ti mismo, mi obra, dices. Olvidas que vida y muerte son tu obra y que el cantar que hoy cantas será apagado un día por la música de otras olas.
En este poema se interpretó como una clara manifestación de José Hierro a comienzos de los 50, de que él, bueno, de alguna manera se posicionaba al lado de la poesía social. Si uno lee atentamente el poema, se da cuenta de que no, es todo lo contrario. Dice palabras sencillas. Sencilla no quiere decir vacías de contenido. Tampoco dice no seleccionadas. Una vez le preguntaron a Luis Cernuda que qué era eso de la poesía. En una entrevista dijo, las mejores palabras en el mejor orden. Estas son las mejores palabras en el mejor orden. No tiene que ser un orden complicado. Y José Hierro lo hace muy bien. Hay tres citas muy claras en el poema. El de las coplas, que es el morir, dice las coplas, y evidentemente está haciendo una referencia a Jorge Manrique. Palabras, palabras y palabras es un verso de Hamlet. ¿Qué leéis, príncipe Hamlet?, le pregunta Polonio al comienzo de la obra, cuando Hamlet se ha vuelto loco. Palabras, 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 dice el príncipe Hamlet. Y ahí también, evidentemente, mi obra, lo dice para ver, mi obra se refiere a mi obra. Juan Ramón Jiménez siempre está hablando de mi obra, pero es que José Hierro fue un poeta que durante mucho tiempo persiguió su obra, pero una obra, como él dice aquí, muy anclada en la tierra, con los pies sobre la tierra, porque por encima de cualquier obra está la vida. Pero bueno, no hay que negar que este poemario, Quinta del 42, y el siguiente tiene un tono muy conversacional, y así lo demuestra un poema que se llama Una tarde cualquiera. Yo, José Hierro, un hombre como hay muchos, tendido esta tarde en mi cama, volví a soñar. Los niños en la calle corrían. Mi madre me dio el hilo y la aguja, diciéndome, enhébramela, hijo, veo poco. Tenía fiebre. Pensé, si un grito me ensordeciera, un rayo me cegara, los niños cantaban. Lentamente me fue invadiendo un frío sentimiento, una súbita desgana de estar vivo. Yo, José Hierro, un hombre que se da por vencido sin luchar. A la espalda llevaba un cesto henchido de los más prodigiosos secretos, y cumplido el futuro, aguardándome, como a la hoz el trigo, mudo esta tarde, oyendo caer la lluvia, he visto desvanecerse todo, quedar todo vacío. Una desgana súbita de vivir. Toma, hijo, enhébrame la aguja, dice mi madre. Amigos, yo estaba muerto. Estaba en mi cama tendido. Se está muerto aunque lata el corazón, amigos. Y se abre la ventana y yo, vivo y sin cuerpo y difunto y con vida, hundido en el azul, o acaso sea el azul hundido en mi carne, en mi muerte, llena de vida, amigos. Materia universal, carne y azul sonando con un mismo sonido. Y en todo hay oro, y nada duele ni pesa, amigos. A hombros me llevan, ¿quién? La primavera, el filo del agua, el tiemblo verde de un álamo, el suspiro de alguien a quien yo nunca había visto. Y yo voy arrojando ceniza, sombra, olvido, palabras polvorientas que entristecen lo limpio. Funcionario, tintero, 30 días vistas, diferenciar, racionamiento, factura, contribución, garantías. Subo más alto. Aquí todo es perfecto y rítmico. Las escalas de plata llevan de los sentidos al silencio. El silencio nos torna a los sentidos. Ahora son las palabras de diamante purísimo. Roca, águila, playa, palmera, manzana, caminante, verano, hoguera, cántico. Cántico. Yo, tendido en mi cama, yo, un hombre como hay muchos, vencido esta tarde solamente, he vivido mis sueños, esta tarde solamente, tendido en mi cama, despierto, con los ojos hundidos, aún en las ascuas últimas, en las espumas últimas del sueño concluido. Bueno, en este libro también aparece un poema muy conocido, que es Reportaje, no lo voy a leer porque es excesivamente rápido, pero muchos críticos definieron la poesía de José Hierro como reportaje, una poesía reportaje, y él siempre negó eso del reportaje. E incluso algunos críticos han hablado de la poesía como reportaje, o que en su poesía hay como una ambivalencia. Siempre se ha dicho que hay reportaje y alucinaciones, los que tratan de hablar de un momento concreto y de los que hablan de una especie de superposición, de recuerdos, de vivencia. Y la crítico que mejor ha definido la poesía de José Hierro seguramente es Aurora Albornoz, que llamó a su poesía como reportaje alucinado, ni una cosa ni otra. Así que probablemente tiene razón. Y este libro está lleno de este tipo de ejemplos. De otro poema que se llama Segovia, etcétera, un poema que dedica a Palestrina, etcétera. Y hablan muy bien o hablan a las claras de lo que supone este libro. Hay uno muy cortito que se llama Epitafio para la tumba de un poeta.
Toqué la creación con mi frente, sentí la creación en mi alma, las olas me llamaron a lo hondo y luego se cerraron las aguas. En esta misma órbita o en esta misma onda, de acuerdo, se encuentra el siguiente libro que, después de Estatua Adyacente, que es un libro cortito, un poema largo, se encuentra Cuanto sé de mí. Cuanto sé de mí seguramente es el libro más conocido de José Hierro junto con El cuaderno de Nueva York. Y es con el que seguramente alcanzó más éxito, con Cuanto sé de mí. Y probablemente él pausó su escritura por lo que ocurrió con este libro. Aunque la gente siempre decía, ¿cuánto sé de mí? Nunca lo pronunciaban bien. Y en él nuevamente hay un poema introductorio en el cual declara las intenciones del libro y nadie entendió bien. Nombrar perecedero. No tengo miedo nombraros ya con vuestros nombres, cosas vivas, transitorias. Unidas sois un acorde de la eternidad, dispersas nota a nota, nombre a nombre, fecha a fecha, vais muriendo al son del tiempo que corre. No tengo miedo nombraros. ¿Qué importa que no le importen al que viva cuando yo haya muerto vuestros nombres? ¿Qué importa que rían cuando escuchen mis razones? Vosotras sois lo que sois para mí, mágico bosque perecedero, campanas que regaláis vuestros sones solo al que os golpea. ¿Cómo darlos al que nos oye? Fundir para sus oídos metal que al instante rompe, metal que funde el instante para un instante del hombre. No tengo miedo nombraros ya con vuestros nombres. Sé que podría fingiros eternidad, pero ¿a dónde elevaros, arrojaros, hundiros en qué horizonte? ¿Por qué arrancaros los pétalos que la lluvia descompone? Mías sois, cosas fugaces, bajo marchitables nombres. Actos, instantes que el viento curva, azota, araña, rompe, suma ardiente de relámpagos, rueda de locos colores, otoños de pensamientos sucesivos, liman, roen, vuestra realidad la esfuman como el sueño en el insomne. Pero sois yo, soy vosotras, astro viejo en vuestro orbe, perecedero, almas, alma, orquesta de ruiseñores, soñáis al alba el recuerdo de vuestro canto de anoche. Nombraros, no es poseeros para siempre, cosas, nombres. Aquí evidentemente se nota mucho la influencia de Juan Ramón Jiménez en este poema, que utiliza el verso corto, también es muy significativo. En este libro aparece una sinfonita de un hombre llamado Beethoven, que es excesivamente largo, por eso no se lo voy a leer, luego le leeré otro de Cuaderno de Nueva York. Pero sí aparece un poema con otro tema que aparece y empieza a ser reiterado a partir de este libro, que se llama Niño. Rey de un trigal, de un río, de una viña, así habrá de soñarse y libre, dueño de sí, hoguera perpetua en que arda el leño de la verdad y que el amor lo ciña. Querrá subir hasta que el cielo tiña la claridad de bronce de su sueño, pero no hay alas. Se herirá en su empeño y llorará sobre su frente niña y sabrá la verdad. Morirá el canto en su garganta, roja del espanto que oye y que mira y gusta y toca y huele. Y estrenará su corazón rasgado de hombre acosado, de hombre acorralado, de ejecutado en cuanto se revele. El poema final de la última sección del libro, de Por lo que sé, no lleva título, pero una especie de colofón a este libro. He ido desenterrando todos mis muertos, sombras compañeras, latidos sin música, corona de manos y de lágrimas lloviendo en la memoria. He ido desenterrando mis muertos y mis horas, y sus horas, mis muertos y sus glorias, mis glorias. Dolían en lo hondo de mi tierra, sus sombras velaban a la vida la cara luminosa. Quedar sin ellos era quedar sin mí. ¿No lloran por mí? ¿Tanto he llorado yo por ellos a solas? ¿Lloran por mí? ¿De su paraíso me arrojan con espaldas de fuego?
¿Qué serán ahora rosas pisoteadas, zumbido de alas de llama, motas de polvo gris, simiente sobre la tierra? ¿Lloran porque han visto la cera de mis alas de alondra? Dejé sus pobres huesos a la luz de la aurora. Me sentí libre y triste. Miré la tierra hermosa como la primavera, joven como una novia, tierra muda, dispuesta para cavar mi fosa. Ya después de esto, tardó en publicar el libro de las alucinaciones, casi 7 años. Y el libro de la alucinación es un libro curioso porque explica muy a las claras la evolución o el trasvase de ideas de unos libros a otros en José Hierro que se materializan aquí y ya se asentarán definitivamente, sobre todo en el poema inicial, que es el que les voy a leer de este libro, que se llama Teoría y Alucinación. Se divide en 2 partes. El primer poema es Teoría. Un instante vacío de acción puede poblarse solamente de nostalgia o de vino. Aquí lo llena de palabras vivas, de poesía, acción de espectros, vino con remordimiento. Cuando la vida se detiene, se escribe lo pasado o lo imposible para que los demás vivan aquello que ya vivió o que no vivió el poeta. Él no puede dar vino, nostalgia a los demás, solo palabras. Si les pudiese dar acción. La poesía es como el viento, como el fuego, como el mar. Hace vibrar árboles, ropas, abraza espigas, hojas secas, acuna en su oleaje los objetos que duermen en la playa. La poesía es como el viento, como el fuego, como el mar, da apariencia de vida a lo inmóvil, a lo paralizado. Y el leño que arde, las conchas que las olas traen o llevan, el papel que arrebata el viento, destellan una vida momentánea entre 2 inmovilidades. Pero los que están vivos, los henchidos de acción, los palpitantes de nostalgia o vino, esos, felices, bienaventurados porque no necesitan las palabras, como el caballo corre, aunque no sople el viento y vuele la gaviota, aunque esté seco el mar, y el hombre llora y canta, proyecta y edifica, aun sin el fuego. 2. Alucinación. Me acuerdo de los árboles de Dublín. Imaginar y recordar se superponen y confunden, pueblan entrelazados un instante, vacía con idéntica emoción. Imaginar y recordar. Me acuerdo de los árboles de Dublín. Alguien los vive y los recuerdo yo. De los árboles caen hojas doradas sobre el asfalto de Madrid. Crujen bajo mis pies, sobre mis hombros, acarician mis manos. Quisieran exprimirme el corazón. No sé si lo consiguen. Imaginar y recordar. Hay un momento que no es mío. No sé si en el pasado o en el futuro, si en lo imposible, y lo acaricio, lo hago presente, ardiente con la palabra. No sé si lo recuerdo o lo imagino. Imaginar y recordar me lleva en el instante vacío. Me asomo a la ventana. Fuera no es Dublín lo que veo, sino Madrid. Y dentro, un hombre sin nostalgia, sin vino, sin acción, golpeando la puerta. Es un espectro que persigue a otro espectro del pasado, el espectro del viento, de la mar, del fuego. Ya sabéis de qué hablo. Espectro que pueda hacer que cante, hacer que vibre su corazón para sentirse vivo. Bueno, en este libro ya se asienta muy bien y probablemente muy bien toda esta teoría de la alucinación y de lo que él creía que debía ser la poesía. Una especie de recordatorio. Ya saben que recordar es simplemente volver a pasar por el corazón, ¿de acuerdo? Eso significa recordar. Y aquí hay varios poemas muy significativos, excesivamente largos, por eso no los voy a leer. Por ejemplo, el de la alucinación submarina, los andaluces, o mi hijo me traen flores de plástico, ¿no? O traen a mi tumba flor de plástico. Mucho tiempo después, estamos hablando que José Hierro estuvo sin publicar casi 20 años, apareció Cuaderno de Nueva York, que fue prácticamente su testamento poético, porque esta apareció en el año 98, al poco tiempo le dieron el Cervantes y murió en el año 2002. Pues apareció con poemas larguísimos y algunos muy curiosos que lo que hacen es ahondar o de alguna manera repetir o reafirmar lo que ya había dicho en su libro anterior. Él nunca se desdijo de lo que había hecho o lo que había dicho. Y esta es la afirmación de ello. Le he dicho que le iba a leer un poema sobre Beethoven y se llama Beethoven ante el televisor. El alemán de Bonn identificaba todos los sones de la naturaleza. El del mar, el del río, el del viento y la lluvia, el canto del ruiseñor, el de la oropéndola, el del cuco. Un día cantó un ave
y él no oía su canto. Fue la primera señal de alarma, luego avanzó implacable la sordera, hasta desembocar en la noche de los sonidos. Compuso desde entonces imaginándolos. Nunca pudo escuchar su misa en re, sus últimos cuartetos, su última sinfonía. Luis van Beethoven murió en 1827, es lo que piensan los desinformados, pero yo lo he visto en el Lincoln Center. Fue en los años 90, ocupábamos asientos contiguos. Yo lo reconocí por su expresión huraña y tierna y feroz, y también por el desaliño de que nos hablan sus biógrafos. Escribí en mi programa estas palabras: excelente concierto, y él asintió. No se moleste en escribir, oigo perfectamente. Después, en el descanso, hablamos de su música. Sin duda se dio cuenta de que acababa de reconocerlo. Avisaron de que había que volver a la sala para escuchar el plato fuerte, la novena. Pero él, Van Beethoven, dio media vuelta y se marchaba. Pero precisamente ahora, le pregunté. Yo regreso al hotel. Voy a escuchar la novena sinfonía en el televisor. La retransmiten en directo, contestó. ¿Me permite que lo acompañe?, dije, y se encogió de hombros. Pues aquí acaba todo. Nos sentamos ante el televisor, escuchamos el golpe de la batuta sobre el atril, silencio, y la orquesta rugió. Entonces Ludwig van Beethoven se levantó y apagó el sonido. Ahora sí que el silencio era absoluto. Canturreaba a veces, levantaba la mano para indicar la entrada a los timbales en el scherzo. Llegó con el adagio, enardeció cuando cantaba el coro las palabras de Schiller. Yo nunca podré oír, nadie podrá lo que él oía. Finalizó el concierto. Fue entonces cuando se levantó y se acercó al televisor, recuperó el sonido. Las cámaras enfocaban ahora al público enardecido. Van Beethoven oía en 1990 los aplausos que no podía oír en Viena en 1824. Bueno, este libro, que como digo fue su testimonio poético, tiene poemas dedicados a muchísimos músicos y escritores: Alma Mahler, Ezra Pound, Beethoven, Händel. Luego tiene una serie de poemas cortos donde recuerda esa faceta popular que hay en su poesía. Hay un homenaje a Franz Schubert, también bastante largo, y quiero finalizar esta lectura leyéndole el poema final, el epílogo, que también fue su epílogo poético, que se llama curiosamente Vida. Después de todo, todo ha sido nada. A pesar de que un día lo fue todo, después de nada o después de todo, supe que todo no era más que nada. Grito todo y el eco dice nada. Grito nada y el eco dice todo. Ahora sé que la nada lo era todo y todo era ceniza de la nada. No queda nada de lo que fue nada. Era ilusión lo que creía todo y que en definitiva era la nada. ¿Y qué más da que la nada fuera nada? Si más nada será después de todo, para nada. Muchas gracias.